mother is a side to me, though, no. Different to the child with the smiling photos. Made some decisions, some wrong, some right. Now strangers call my number when I'm sleeping at night. Hey! On paar asjaa, millest ma tahaks rääkida, enne kui me lähme päris video juurde. Et esiteks me peame käima turul, et maha müüma, siis tänases episoodis me ehitame kanadel alla hopperite süsteemi, mis toob siia trappe chesti. Siis ma teeksin veel tuuri, et mis on muutunud siin ümbruses. Ja siis veel all lõpetame minu meloni ja kõrvitsa farmi ära. Ta tõi mulle siia sellest mune. Oh, yes! Aga ma ei tahaks nüüd, et ta haiget saab. Okei, asja segi. Ja siis veel seda, et laupäev... Oi, pärsa! nii. Laupäeval toimub siin serveris aardejaht, mis on põhimõtteliselt samasugune nagu Hunger Games. Ainult, et siin on tiimid ja kõigil on üks nagu selline lõpu eesmärk. Et mina olen sest nii palju aru saanud, et sa pead leidma mingi ühe chesti. Nagu, see on nagu aardejaht, siis otsid aareti oma tiimiga. Ja see toimub iga kahe nädala tagant. Sa võid tulla enda nagu asjadega, eks siis ma võin minna lihtsalt enda armoriga ja oma mõõkade asjadega. Ja sa saad sealt chestidest, nagu on ümbruses igal poolt nagu chestid, siuksed asju, no mitte just täis, aga paar tükki on. Ja kui sa jääd selle aardejahi lõpuks ellu, siis need itemid jäävad sulle. Nii et kui sa oskad oma tiimiga hästi survivida, sul on tiimitöö, kõik head elementid on olemas, siis isegi kui sa ei võida, sul on pärast hea võimalus sellest välja tulla. Nii et mina ise lähen sinna, ma teen sellest video. Ja mida rohkem inimesi on, seda huvitavam on. Nii et palun tulge sinna. Iga sektsioon, mis ma nüüd rääkisin, ma teen erinevad cutid nendest. Nii et lähme nüüd minu farmide ehitamise juurde. Ma siin rahulikult lihtsalt kuulasin muusikat ja rääkisin inimestega. Kui siis järsku siin on 1, 2, 3, 4, 5, 6 pikeksi. Ja vaadake, need ei stacki, need ei lähe kokku, mis tähendab, et kõigil on erinevad enchantmentid. Ohoho! Oi, mu püksid! Ah, see on... okei. Nii, mis on siit kõige parem? See on efficiency 5. Mis? Okei. Nii, ma alustaks siis sellega, et ma näitan, mis siin vahepeal muutunud on. Jaa, väga. Tegin siis siukse süsteemi siia, et paneme muusika käima. Väga, väga huvitav. Nii. Kõigepealt tegime siis siia farmi. Siit on osa valmis. Ma lendan, sest ma olen häkker. Tegelikult mitte. Ta juba hakkasid tulema siia serveris olema nagu SpeedX. Ja siis reportima mind ja võtnud. Kõige tegelikuses on see VIP plus stuff, nii et... jah, sa võid on osta. Nagu kaman, kui sa saad juba lennata. Ja lihtsalt niimoodi hiilida, siis see on väärt su raha. See on minu arvamus vähemalt. Need on nagu kõige elementaarsemad asjad, mida VIP ja stuff peaks saama teha. Siin on ka terve rodu valmis. Okei, see läks ka, aga need on suht savid. Kui ma siin... mingi aptiriga tuli, et... kui ma siin jooksan või midagi siukes, siis... see mingi... läheb katki. Ma ei tea, ei mäleta.
aga teeks selle tegelikult nii pidi täis. Eks on veel, okei. Porgandeid ma ei viitsa aga panna. Või kaks moderaatorit on selles, nüüd peab hästi käituma. Peab eeskujulik olema. Peale selle farmi on keegi teinud sinna selle kanala taha mingisuguse mingi. Okei, jah, tulid. Teinud siukse asja täiesti suvalistest blokkidest, kus on mingi üks siga sees. See oli siin. Ai, see on siuk. Jah, nagu siuk asi. Nagu ma arvasin, et kanal on siin. Siis. Okei, ai, see oli ebavalik. Siis ma läheksin turule ja müüksin need sugar cane'id maha. Saame cash money. Tõmme tegelikult proovida. Outstart. Näen, see on järjekorras. Nüüd ma pean ootama, kuni see läheb mu käest ära. Ja ma ei tohi samalle mitte midagi muud teha. Aga ma ei anna seda käest näitamise vahepeal on tulnud. Võtsime siit suht suure osa puudest ära. Nii, nüüd see läks. Ma panin selle müüki sellepärast, et mõnikord osatavad mingi annetusi teha ja mingi, jah, panevad väga ebareaalseid summasid nendele. Nagu 69. Või no, nagu mitte, et see oleks ebareaalne, aga näiteks täna päeval ostati 6000 üks mingi leder tükk ära. Nii et... ja siis ma sain naerogrambid ja siis nii, ootaga mul ei paista olevat rohkem sugar cane'i nii et on ikka nii et nüüd ma läheks ootaga ma teen out cancel ja lõpp on liiga okei okay. Näe ma läksin edes tagasi saanud ja ikka maha minut. Sest ma ei taha, et nagu niimoodi, nagu see peab sul hästi läbi minema. Sest et kui see nagu niimoodi ostatakse sult lihtsalt, siis... okei, mul ei ole aitama. Siis lihtsalt nagu nemad müüvad samamoodi maha ja saad profitit. Aga nii, siia on tulnud Ender Chest, kus mul ei ole mitte kui midagi, aga ma paneksin need siia. Üksed tähtsamad asjad. Siis siia on tekkinud... jaa, selle peab ka ära lõpetama. Ma panen need puud kasvama, võt just need. Ja siis ma lõpetaksin selle seina sealt ära. Nii. Kus on mu kirves? Jaa. Niimoodi. See on väga häbiväärne. Ja siis seal teisel pool on tehtud... Ai, natuke halba astus, kohe näitan. Ma tõepa nägitega. On tehtud melon farm ja need inimesed annavad nad, see on mingi kahtlane puuk, ma isegi ei tea miks see nii teeb kastas kui näiteks mingi torchiga seda teha siis seda juhtu nii et ma arvan et mu äks on liiga kiire või ma ei tea see on kahtlane. Ja siis kui sa ootad võits. No mõnikord need ei lähegi kaitki. Nagu Jussil on siuke debiilne komme kriifide niimoodi. Nagu ma lisasin ta enda sinna. Et selleks, et nagu... Et aitaks mind ehitamisel. Aga nagu... Jussis nussis. Ja... See Robertson on tegelikult selle vahvli administraator, nii et siin on siuke normaalne rahvastik koos. Aga sa pead mingi
Ma ei tea, see on väga kahtlane. Oota, kas need nüüd tekkisid sellel ajal, kui ma... See on... Või, lihtsalt kohe kõik on... Mõtled, et see nagu piinab ma äksin ja nope, ma võin lihtsalt kalkulis fix teha, see on korras. Ja siis nendel pumpkinitel ei ole seda glitch. Ja see ei ole tekkinud rohkem. Paneme siis need siia. Paneme müüki. No. Mul sulle kingi, näe. Isegi administraatorit tahad mulle staffi kinkida. Okei, no mul käes on. Paneme selle siia, paneme selle siia. Mis ta kingib mulle? Mida kingib mulle? Administraator. Männi MC. Hea õnnek. Aa! Okei, okei, jah. Mina, Jaan, luban käsi paremal käel, et ma hoian seda alati endaga kaasas. Ja nagu see on naljakam asi, et niimoodi lastakse lihtsalt kogu aeg nagu. Ja siis mõnikord nagu minnakse täiesti absurdsete asjade nii välja. Näiteks, nagu melon slice. Nagu 28, lihtsalt. Jeei! Nii. Ma pean nüüd seda alati kaasas kandma. Mis on väga hea ajastus sellel, et ma panen nüüd siia maha. Planteerin. Ja ma sain uue selle. Aardikirstu. Nii et, kui ma selle panen nüüd maha, kasutades oma hea õnne kooli, siis ma peaksin siit väga hea itemi saama. Seekord ütleme abrakadabra, mitte simsalabim. Nii et, hea õnne kool, mis on antud Funny Manny MC poolt, too mulle aardikirstust väga hea pikeks või armur. Kas sa teed nalli? Kredi... Paskool... Mis tahad? Ütled moderaatoril, et ta ei põkiks. Ma teeks nüüd selle osa ära, et paneme sinna need asjad, hopperid, jah. Et mind informeeriti, et sa pead panema need asjad, trapped chestid sinna. Ja kui ma proovisin koos trapped chestidega seda, siis ikka ei tõdanud. Ja siis ma sain aru, et okei, mingi nii sama suht juke üeldi nii, et minu üle nalja teha, nii. Või no vist, ma ei tea, ma ei ole kindla, okei, ma just mõtlen üle. Aga mul on vaja kokku 16 trapper, ei hopperit, jah, hopperit. Sest, et neid on... 16. Mul ei ole puitu rohkem. Oot, siit pigistab välja 4. No siis ikka mingi aju toonor peab lihtsalt uksega mängima. Lihtsalt peab, noh. No see on trapped, sest ma ei taha seda. Mul on vaja kas puitu või chest. 20 minutes later. Ja teeks selle siia siis. Niimoodi, et see tuleb niimoodi, eks siis ma pean siit põrandaga üles kõik kiskuma. Või. Nii. Siia paneks törti tagasi.
puitu. Ma võtan lihtsalt selle sama puu siit maha. Nii. Ja nendest piisab. Ja paneks siis siia ümbrusesse. Ja kui ma panen siia chesti, see on mul vaja ka siia, siia ja niimoodi. Et kui ma panen selle siia, siis on vaja veel sinna. Nii. Ei, mul on vaja 17 tükki kokku. Muidugi sitte see sisse. Oota, mul on seal üleval ka veel just. Seda ma tahan näha, mis seal on, mai. On vaja. On vaja mängida minu auhindadega. Te olete kõik kadedad lihtsalt. Okei, jah, siin ei ole midagi kasulikku, mis aitaks mind, aga on mul kõik see stuff olemas, jah, mul on vaja ühte lihtsalt juurde. Niimoodi. Ja nüüd peaks nagu hakkama saama. Ehk siis me lisame veel siia törti ja nii. See läheb sinna. See läheb sinna, sest see läheb veel omakorda siia, siia. Ja siis nüüd lihtsalt teeme tjukse ringi. Ja see läheb siia. Nii, eks siis kui see kukub siia, see läheb kõik siia. Ja kui see läheb näiteks sinna, siis see läheb kõik suure ringiga siit siia. Siis ma lisaksin need kaks siia nagu nendesse. Siis selles ma ei tea, no. Me eelistaks tõesti, kui need kõiki tuleks nüüd siia. Siis, nii, nüüd mul on vaja veel lisada sellele selle äkki LVC flag hopper. LVC eks siis on veel. Nii, nüüd on see peal. Eks kui ma panen nüüd kinni, ma ei taha, et rahvast tuleks siia. Siis proovime, mis ka me sinna saaks mööda. Saaks ka nii, saaks pihta. Sinna. Nii. Ja nüüd on kõik siin, väga hea. Eks, ja nüüd kui lihtsalt nagu kana muneb muna, siis see lihtsalt kukub siia ühte nendesse auku. Ja kui ma õigesti mäletan, see itemid ei tohiks siia vahepeale ka jääda, nii et ja. Nüüd on süsteem selline, nagu see oleks pidanud kohe alguses olema. Nagu, ma ei saa aru lihtsalt. Vaata, need võivad olla tegelikult. Ja nüüd on kenno tehtud. Kas ma saan teha LVC info? Jep. Ja nüüd on kenno tehtud. Eks siis kenno saab need ära võtta. Aga, jah, nii see süsteem töötab. Mis on väga hea. Nüüd ma tahtsin ma pean veel kord mainima, et moderaatorid siin serveris on nagu ja nad teavad oma tööd. Ma pean veel kord selle siit ära korjama.
okei, ma tegelikult proovin seda videos mitte teha, nii et see on viimane kord, kui te näete mind korjamas. 12 seconds later. Nüüd. Mul on nüüd 9,2 kilo, kui ma teen pall top. Ma ei ole isegi top 8 enam. Issan jumal, mis cashi osadel on. Ma olen 11. Masenda. Nii, lähme tagasi homi. Keegi ole ma auhindadega mänginud. Cole peab kaasas olema. Seda ei tohi unustada. Okei, porgandid on olemas. Sööme. Nii. Ma tahaks oma farmid nüüd ära lõpetada. Mul on... Palun olge homse saarde ja hiskohal, sest et see on nii palju huvitavam lihtsalt, kui on palju inimesi. Nagu, sul on nagu inimesi, kellega võistelda, mitte et see on mingi nagu sinu tiim versus kellegi mingi teise tiim. See on väga lamp. Aga kui sul on näiteks juba 5 tiimi, siis on asi juba suhteliselt huvitav. Ja kui on üle selle, siis on perfektne. Kõigil on väga, väga huvitav. Ja kellegil ei ole kindlat sellist võitu seal. Et võtke sõber kaasa ja olge umbes nagu, et... ma ei tea, noh... Oh, kuule! Okei, oletame, et teie sõbra nimi on Timo. Ja siis teie esimene reaktsiooniks ole, et... Kuule, Timo, lähme Crafted Universe'i mängima haardejahti. Terminats on ka nagu... Ja siis te tulete siia ja siis mind ei ole. See on perfect plan lihtsalt. Keegi olen küll, ärge muretsega. Ma olen kohal raudselt 100%. Ja vaadake nüüd, kuidas ma just siis pean... Ma olen minu, okei, just teeb zombi hääli tänasest alates. Ja kui me näeme zombit, siis me pane... Siis me... Ja, see on minu järgmine challenge. Me püüame kinni zombi, me paneme ta kinni ja siis me paneme talle name tagi Juss. Ja siis sellest saab minu kanali legend, et miks ma absoluutselt igas Minecrafti kodus on üks zombi, kelle nime on Juss. Ja nagu kui inimesed küsivad seda kommentaarides, siis te vastate talle, et... Sest et ükskord, kui ta tegi oma meloni farmile katust, siis tuli Juss ja Jaan arvas, et see oli Juss, kes tegi neid zombi hääli. See läks nagu actually parim asja üldse, nagu sellistele uutele tulijatele. Ja siis nad saavad igast küsida ja avastada umbes mingi. Ma ei tea, minu mõelest tundub see hea idee. Tõi mingi facepalmite raudselt. Kuidas ma üldse seda kõik välja mõtlesingi. Okei, mul on piisavalt puitu, see on väga hea. Ma ei tea, kas ma üldse mainisin, aga see aardjaht algab kell 7. Ja ma praegult ei oska öelda, mis serveris, aga nagu ma usun, et seda täpsustatakse. Või no, need juhised antakse vahetult enne selle võistuse algamist, nii et muretsemiseks selle põhjus. Nagu ma isegi mina ei tea, mis serveris või... kuhu minema peab, kui see on koha algamas. Aga need täpsustatakse, ma arvan. Ja kui te followite minu seda Twitteri posti, siis... Kui te followite minu Twitterit või Facebooki, siis te saate sealt kõik info minu kohta teada, nii et ma võibolla võin seal öelda, et kuidas mis toimub. Ja ma seal tuletan ka meelde, et kohe naarde jaht algamas ja siis okei, admin tuli, siis nüüd peab korralikult käituma. Okei, uus see tuli. Ma tegelikult tahaks, vaat, siin on nagu smooth stone, see on täiesti kõige tavalisem stone, mis sa nagu saad, aga samas siin on cobblestone. Ja mul on kaks võimalust. Ma muudan kas selle sinna stoneiks või selle sinna cobblestoneiks. Mulle pigem meeldiks tavaline stone. Nii et võtame veel need ära. Ja siis ma
paneksin miks väljas mingi paugud käivad TNT on vist üldse keelatud siin nagu nagu et TNT ei tee sinu maale ja varale tämmi ja see ei kasva nagu üldse okei ma vaatan kas ma olen üleval konte mitte selles chestis oh nice siin on miks peab Minecraft nii tegema mõnikord nii ja nii üks seisik üle selle võime siia panna järjekorda vä? Läks vä? Auks on järjekord on täis nii järjekord number üks ja nagu te just nägite siis liitus just uus inimene ja neid liitub päris nagu normaalselt ja mul on hea meel selle üle ja siis on inimesi kellega mängida nagu ja see on normaalne kui sa lihtsalt võid minna serverisse ja sul on kohe keegi kellega mängida no ja siis küsitakse terminaat no ma olen nagu jõu oota aga miks see siin niimoodi on see peab parandamist okei okay, see on valmis see on valmis see on valmis see ei ole, see on, see on see on, see on aa, ta pani siia porgandi toopis, mitte tavalist viiti see võib nii mõndagi seletada võtame tavalist siidi, paneme siia, siia, siia ma pingsalt ootasin, kuni tekib sinna midagi aga ei pidanudki tekkima nii et okei okay, spacebar ei tööta väga hästi aga noh jah need kanad ma küsin sealt tegelikult siin oleks niimoodi jah jah väga väga ilus väga ilus kui siin on niimoodi oi see ei olegi mode vä näe jälle uus inimene on inimesi kellega mängida jaa tuli ära nüüd nad peavad ainult veel võitlema hakkama sellepärast võidelge ka nüüd sellepärast ta pakkus $10 esimene melon slice ja siis ta suri nälga nagu kes teeb sellis so much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new siis te saate siia minu alasse hängima nagu nagu Kaspari Ott näe kui tuleb sisse saab kohe aru et homeboy onja ma vastan lihtsalt jou homeboy hüüumärgiga nii et jah palun tulge siia mängima ja challenge on mul olemas, seda te pea jätma jätke like tulge sõbraga aardejahile kui te ei saanud minu antud detailidest aru siis link siis foorumi link on kirjelduses kus on kõik täpselt öeldud võite seal ringi käia seal on igast asja, neil on kõik lihtsalt veebilehega integreeritud kõik on see on nii ilus lihtsalt ja näeme järgmises videos head aega